Shwmae, diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw yr 20 o fis Chwefror 2025. Felly fan yma, byddwch chi'n gweld, mae gyda ni yr gyriad SSD neu'r gyriad cyflwr Caledwedd Corff sydd wedi newydd ei cyrraedd oddi wrth eBay, ac hefyd mae gyda ni ar y ochr chwith yr canalwr ar gyfer yr SSD gyriad, yr gwneudpwyd o'r defnydd. Dwi'n meddwl mae'n teimlo fel plastig, ond fel plastig sydd yn ychydig o'r hyblygadwy. Felly, y diben o'r fideo fan yma yw i elwydd egino neu i glonio fy'r gyriad cyfredol, sef fy ddisg cyfredol dwi'n yn defnyddio ar gyfer gwaith arferol. Felly, dwi'n meddwl mae'n wastad yn hynod o bwysig i arbed neu cadw neu achub ar gefn yr cymwysiadau ar y ddisg caled. Ac dwi'n meddwl, os ydych chi'n mynd i dim ond i elwydd egino neu i glonio yr holl gymwysiad o'r gyriad, felly mae'r hwn un o'r moddau gorau oherwydd mae'n angen i ni, os ydych chi'n yn gyfarfod o'r unrhyw trafferth gyda'r ddisg caled neu unrhyw fath o'r nam i mewn yn y periant o'r ddisg. Felly mae'n angen i ni dim ond i gyfnewid yr hen ddisg gyda'r un sydd yn newydd yn ei dydy. Hynod o gyflym i aldachau i ddebru i'r aferiad. Felly, dyma sut y mae'r gyriad cyflwr ddisg caled yn cyfyddosi i mewn yn yr canalwr ar ei gyfer, ac mae'r hwn yr ochr mewnol del Optiplex 7.1.1 SFF, mae'r llythrennau SSF yn ceirholi y geiriau Saesnig small form factor neu'r elfen ffyrdd bychan. Felly, fan yma ar y brig, ar y ochr yr dde yn uchod, mae gyda ni yr gyriad ar gyfer y DVD. Felly, os ydyn eisiau i odynnu yr gyriad hwn, mae'n rhaid i ni dim ond i'r pwyso ar y tafen yma, ac wedyn mae'r hwn yn dychafu y holl gyriad oddi wrth yr sedd fan yma. Mae'n mor hynod o'r cyfleoedd i wneud hyn. Ac ar ôl gwneud hynny, yn gallu pwyso y cloi fan yma i datgloi i agor yr sylf ar gyfer yr gyriad ddisg caled. Mae'n hynny am mor hynod o'r cyfleus hefyd. Ac fan yma mae gyda ni y llun yn gyntaf o'r hen ddisg caled neu'r hen gyriad, sef yr gyriad cyflwr Caledwedd Corff neu SSD yn isod fan yma. Felly wedi ei cydwyd fan yma gyda'r pŵer ac efo SATA, ac fan yma ar y ochr dde mae gyda ni cordyn ac efo'r data sydd yn cysylltu neu cydio gyda'r bwrdd fam neu'r motherboard. Ac mae'r hwn wedi ei seddu i mewn yn yr hamporth fan yma. Felly i'w tynnu mas yr hamporth yma, mae'n dim ond angen i'r pintio neu i wrthwasgu neu i crimpio ar yr ddau clip fan yma neu'r ddau tafod fan yma ar y ddwy ochr i ollwng yr holl hamporth, ac wedyn i'w tynnu mas. Ac wedyn yn uchod mae gyda ni yr gyriad newydd, sef y gyriad SSD neu'r cyflwr Caledwedd Corff newydd yn uchod. Ac wedyn nawr mae gyda ni y gyriad newydd gyda'r cabl ar gyfer y pŵer ac efo SATA wedi cysylltwyd ar y ochr chwith, ac wedyn ar y ochr dde mae gyda ni yr cordyn ar gyfer y data oddi wrth y gyriad DVD. Ac wedyn, ar ôl yr pweru i fyny o'r cyfrifiadur, roedd ar y sgrin oedd yn sgrin D gyda'r neges, a sydd yn dweud mae gyda ni yr cydfyfrydaeth neu'r configuration o'r cyfrifiadau sydd yn arferol neu yn gyffredinol. Felly os ydych chi'n eisiau i parhau, os gwelwch chi'n da, pwyso ar y botwm F1. Felly pwysais i ar y botwm F1 ac roedd yr cyfrifiadur hwn yn parhau i'r cychwyn
i cychwyn neddio ac i dechrau Windows 10 heb unrhyw trafferth o gwbl. Na'r fan yma, os ydyn ni'n clicio ar this PC, neu yr eicon ar gyfer yr cyfrifiadur, ac wedyn clicio ar yr dewisiad i manage neu i rheoli fan yma, ac wedyn mae hwn yn arddangos yr rheoliffordd ar gyfer yr rheoliad ar gyfer y cyfrifiadur, ac wedyn nawr fan yma, rydyn gallu clicio ar y dewisiad fan yma ar gyfer yr rheoliad o'r ddisg, fel hwn. Felly, y peth gyntaf dwi'n yn sylwi fan yma yw ynglyn â'r gyrriad newydd, sef y gyrriad cyflio coleg croff neu'r solid state drive. Fan yma, nid ydy'r Windows gallu synhwyro'r ddisg caled neu'r ddisg cyflio'r coleg croff newydd o gwbl. Felly mae'n dweud, os yr edrych yn uchod, mae gyda ni y ddisg ddim partition neu rhynadaeth 2, ond mae hwn yn cyfeirio at os edrych i mewn yn y canol yr rhynadaeth sydd yn yr rhigwyd gyda'r 532 o Wikipedia. Felly, mae hwn y rhynadaeth neu partition ar gyfer yr datblygu neu recovery neu adfer. Felly, nid ydy'r SSD drive neu'r gyrriad, yr cyflio'r coleg croff yn arddangos o gwbl yn uchod i mewn yn y rheoliffordd fan yma, neu yn isod i mewn yn y rhestr o'r cyfrolau, oherwydd ynglyn ar yr cyfrolau yn isod gyda'r enw o'r ddisg 1, felly mae hwn yr gyrriad godyniad 2 oddi wrth y USB. Felly, i datrys y trafferth yma, roedd angen rhaid i mi i pweru i lawr yr holl gyfrifiadur, ac wedyn i pweru, ond ar y tro'r hwn, roedd angen rhaid i mi i pwyso ar y botwm pan mae'r cyfrifiadur i mewn yn yr ystod o'r cychwyneiddio cyn bianad ar hynny, pwyso ar y botwm F1, felly mae hwn yn arddangos y sgrin ar gyfer dewisiadau ar gyfer yr cychwyneiddio o'r periant, felly dywysais i yr dewisiad ar gyfer yr gosiadadu ar gyfer BIOS, BEOS. Felly mae'r llythrennau BIOS yn cynrychioli y geiriau Saesneg Basic Input-Output System neu'r cefn mewnbynnu, allbynnu, sylfaenol. Felly ar ôl hynny, nad oedden yn gwneud unrhyw beth i mewn yn yr BIOS. Os ydyn gallu gwirio yr oedd yr gyrriad cyflio'r coleg croff newydd wedi ei synhwyro gyda'r BIOS, ac mae'n edrych yn hollol iachus. Felly, ar ôl hynny, ymadawoes i oddi wrth y BIOS, ac wedyn barhaus i gyda'r cychwyneiddiwr o'r Windows, ac wedyn ar ôl hynny, mae'r ddesgrif fan yma yn arddangos. Ac ar ôl hynny, cliciais i ar yr eicon fan yma ar gyfer yr cyfrifiadur neu'r cyfrifiadur personol fan yma. Clicio, ac wedyn i dewisiad ar gyfer i rheoli fan yma. Ac nawr mae'n arddangos unwaith eto y rheoliffordd ar gyfer yr rheoliad o'r gyfrifiadur, ac wedyn unwaith eto i clicio ar yr eicon ar gyfer yr rheoliad o'r ddisg. Ac nawr, y tro hon, mae'r gariad newydd yn arddangos. Mae hwn yn arddangos fel y ddisg 1 fan yma gyda'r 476.92 o gigabyte. Ac dwi'n meddwl yr oedd y trafferth o'r blaen gyda'r gyrriad newydd ddim yn ei arddangos, oherwydd dwi'n meddwl trwy'r rhedeg neu'r trwy'r dechrau yr BIOS neu'r cefn mewnbyniad allbyniad sylfaenol ar gyfer yr periant hwn, roedd hynny yn achosi yr periant i synhwyro y gyrriad newydd, ac roedd hynny yn achosi yr Windows i synhwyro hynny hefyd. Felly, dyma'r fy difalu ynglyn â'r rheswm ar gyfer y datrysiad o'r trafferth yn gynharach. Felly, yr diben nawr yw i
alwydd egino neu I clonio yr holl gymwysiad o'r ddisg dy ddim ar y ddisg 1 os ydyn ni eisiau I alwydd egino neu clonio yr gariad oddi wrth yr ddisg hen i'r gariad newydd. Felly, dwi'n synhwyro gyda'r ddisg dy ddim neu'r ddisg greiddiol, mae gyda ni yr 489.95 o gigabitau, ond gyda'r gariad newydd mae gyda ni ychydig llai o'r gofod, mae gyda ni dim ond 476.92 o gigabitau. Felly, oherwydd mae'r gariad newydd hwn, dylai I fod 512 o gigabitau oherwydd mae'r hwn byth yma'n yn arddangos ar y tlabed ar tu allan o'r gariad. Felly, dwi'n mynd I declicio ar y gyrfan yma, a wedyn I dewis I ffurfweddu fan yma, a wedyn dwi'n mynd I dadlicio ar yr blwch gariad fan yma I bythryfio yr ffurfwdaeth cyflym, achos dwi'n eisiau hynny I bythryfio yr ffurfwdaeth llawn fel hwn, ac wedyn dwi'n mynd I clicio ar y botwm iawn fan yma I ffurfweddu yr Caledwedd fan yma, y gariad ar gyfer y cyflwr colecor fan yma. Ac wedyn dwi'n mynd I clicio iawn ar ôl sicrhau ydyn wedi dewis yr ddisg cywir, sef yr un fan yma gyda'r enw o'r cyfrol newydd neu new volume, a wedyn I clicio iawn. Nawr, os edrych ar yr cyfrol fan yma, nawr mae'n dweud mae'n dal yn ffurfweddu. Felly nawr, ar ôl o 85 munud, mae'r ffurfweddu neu ffurfweddeddio wedi cynyddu I 500, felly dwi'n meddwl efallai bydda hyn yn cymryd o 20 munud, felly ydym mynd I dachwelyd ar ôl o 20 munud. Wedyn, tra fod yr un aros ar gyfer yr ffurfweddu o'r gariad cyflwr Caledwedd corff, felly meddylwedd ydyn eisiau ar gyfer yr algorydd egino neu clonio o'r un gariad I un arall yw yr un fan yma gyda'r enw Maximum Reflect Free Edition. Felly mae hwn ar gael oddi wrth yr wefan fan yma gyda'r enw Major Geeks. Felly os ydyn chwilio ar Major Geeks ar gyfer y Maximum Reflect Free Edition, felly byddai hynny yn arddangos I mewn yn yr canlyniad o'r chwilio. Felly mae gyda fi fan yma'r cyfrifiadur sydd yn rhedeg ar yr pensaerniaeth o'r 64 dyd. Felly dwi'n mynd I clicio ar y cyswllt fan yma i'w llawdryddio y dillawngad ar gyfer hynny, fel hwn. Ac wedyn nawr mae'n dechrau ar y cornel gyda'r saeth I lawr ar cornel yr uchod de. A dyna fe, nawr ar ôl o 10 munud, mae'r meddylwedd wedi ei llawryddyd. Mae'n dim ond cynnwys yr 181 o 10 o'r megabitau, ac felly i'w mynd mae'n rhaid I clicio arno fe fel hwn. Ac wedyn I dewis nesaf. Ac wedyn dewis nesaf. Ac oherwydd mae hwn wedi ei mynd I mewn yn y cyfrifiadur hwn, dwi'n mynd I dewis I adnewidio fel hwn. Ac wedyn I dewis nesaf. Ac wedyn I mynd A wedyn I clicio ar yr botwm I orffen. Cnar, os ydyn yn dachwelyd i'r rhewliwr ar gyfer y cyfrifiadur ac yn enwedig i'r rhewliwr ar gyfer y ddisg. Felly, nawr mae'r ffurfwdaeth neu reformat o'r gariad newydd wedi gorffen, ond mae'n dal gyda ni yr un maint o'r gofod, sef 476.92. Felly, ar gyfer hyn, os ydyn eisiau I elwaith egino neu deiblygio yr cymwysiad oddi wrth yr ddisg greiddiol i'r gariad newydd. Felly, dwi'n cyfrifo, does dim ar y ffyrmyg digon o gofod
i mewn yn gariad newydd oherwydd os ydyn yn ychwanegu gofod neu'r maint o'r rhynadaeth o'r ddisg greiddiol, sef 232.36 o gybeitau i mewn yn gariad ec fan yma, ac wedyn 256.16 o gybeitau i mewn yn gariad D fan yma, felly maen nhw'n yn gyfrifo i oddeutu 488.52 o'r gybeitau anghyffredol, ond ar y foment mae gyda ni dim ond maint o'r 476.92 o gybeitau ar y gariad newydd. Felly, dwi'n meddwl ar gyfer y datrysiad hwn, mae'n angenrhaid i ni i grybychu neu i lleihau yr maint o'r rhynadaeth ar gyfer y gariad D fan yma. Oherwydd os ydyn edrych i mewn yn gariad D fan yma, felly mae gyda ni gofod rhydd o 203 o gybeitau i mewn yn y rhynadaeth sydd yn rhydd, felly ydyn gallu grybychu yr maint o'r holl rhynadaeth sydd yn ychwanegu i'r 256.16 fan yma o gybeitau, felly ydyn gallu fforddio i lleihau neu i grybychu hynny gyda'r oddeutu 15 o gybeitau. Felly dwi'n mynd i gwneud hynny yn ar trwy deiclicio ar y gyrraedd fan yma a wedyn i dewis i grybychu cyfrol fel hwn. Felly fan yma, os ydyn eisiau i grybychu gyda'r maint o'r 15 o gybeitau, felly ar gyfer yr rhif fan yma, un yn y bloc gollewyd fan yma, felly mae angenrhaid i ni i mewnbynnu y rhif sef yr 15 lluosogwyd gyda'r rhif 1024 ar gyfer y maint i mewn yn y gybeitau. Felly mae hwn lluosogu i'r 15,000 ac wedyn 360 o'r megabait fan yma. Ac wedyn, ar ôl hynny, y bydd gyda ni i mewn yn y maint o'r rhynadaeth y gyfamswm o'r 246,951 o'r megabeitau neu'r 246 o gigabeitau. Felly dwi'n mynd i clicio ar y botwm i grybychu fan yma. A dyna ni, mae'n wedi gyflawni yn union syth. Nawr, os ydyn yn ychwanegu 232.36 o'r gariad ec i'r 241.16 o gariad D, felly mae'r rhain yn cynyddu i'r cyfamswm o'r 473.52 sydd yn llai nac yr 476.92 o gybeitio ar gael yn yr gariad newydd. Felly nawr yn gallu parhau ac ar gyfer hyn yn gallu rhedeg meddalwedd gyda enw Macrium Reflect fel hwn. A dyna fe, nawr, fan yma, ar y rhes ar y brig, mae gyda ni yr ddisg caled ydyn eisiau i'w elwedd egino neu i'w glonio, felly yr un fan yma sydd ar hyn wedi ei gyrwyd unwaith yn y blwch gwirio, felly ydyn eisiau i glonio y ddisg fan yma, ac wedyn ydyn gallu clicio ar y cyswllt fan yma, ac mae'r rhewli bwrdd fan yma yn arddangos, neu y rhwng gwyneb fan yma yn arddangos. Wedyn, os ydyn dim ond eisiau i elwedd egino neu i glonio geiriad ec ac hefyd geiriad D, felly ydyn gallu dadwirio y blwch wirio ar gyfer yr ddisg yn y canol, sef yr ail ddisg fan yma, neu yr ail rhynadaeth fan yma, gyda'r maint o'r 532 o megabeitau fan hwn. Felly nawr, maen wedi cael ei dadgyrwyd, ac wedyn ydyn gallu clicio ar y cyswllt fan yma i dewis ddisg i'w elwedd egino neu i'w glonio.
Felly ynglyn â'r neges hon, felly dwi'n meddwl mae hwn yn cyfer at yr diwylliadau o'r blaen. Os ydyn yn clicio nac ydy fan yma, ac wedyn nawr os ydyn yn diddymu allan o'r rhwngwyneb fan yma, nawr os ydyn yn dreglo lawr, felly gyntaf mae angen i ni i dadbwyrio yr ddisg caled fan yma, neu y geiriad fan yma. Wedyn nawr ydyn gallu unwaith eto dadbwyrio yr un fan yma, yr rhynadaeth fan yma, a wedyn ydyn gallu unwaith eto clicio ar y cyswllt i alwedd egino y ddisg fan yma. A wedyn ydyn gallu nawr clicio ar yr dewis neu cyswllt i dewis ddisg i glodnio neu i alwedd egino arno gyda'r rhynadaeth o geiriad ec ac hefyd y geiriad D wedi ei dewiswyd i mewn yn bylchau gwirad fan yma, ond heb yr geiriad ar gyfer y rhynadaeth 2 fan yma. A wedyn dwi'n gallu clicio ar cyswllt fan yma ac fan yma. Dwi'n gallu dewis yr geiriad newydd gyda'r gofod neu maint o'r rhynadaeth sydd yn 476.92 o gybeitiau. Ac wedyn dwi'n gallu clicio ar y botwm nesaf. Ac unwaith eto nesaf. Ac unwaith eto i orffen. Ac unwaith eto i redeg yr achub ar gefn nawr trwy bwyso ar yr botwm iawn fel hwn. Felly dyma'r rhybudd sydd yn dweud mae'r cyfrol geiriad ec bydd yn cael ei gor ysgrifennid. Felly dwi'n mynd i bwyso ar y botwm fan yma i barhau i gadarnhau. Trwy clicio ar yr blwch gweriad fan yma i gadarnhau fel hwn. Ac nawr, ar ôl y deithir yr 1 munud ar 20, mae gyda ni y neges dweud mae'r algorithm egino wedi ei cyflawni. Ac wedyn nawr, os yn clicio ar y botwm iawn fan yma, felly mae'r hwn yn cyflawni yr holl gyfreithio, ac wedyn rydyn gallu clicio ar y botwm i gau fan yma. Ac nawr mae'n dadlysnodi yr rhynadaethau. Ac wedyn fan yma, rydyn gallu amedal oddi wrth yr rheoliffordd fan yma, oddi wrth yr meddalwedd fan yma. Ac os rydyn edrych ar yr geiriadau i mewn yn y cyfrifiadur, felly rydyn gallu darganfod mae'r geiriad E wedi cael ei alwedd egino oddi wrth y geiriad ec, ac wedyn mae'r geiriad eg wedi cael ei alwedd egino oddi wrth y geiriad D. Ac wedyn, os rydyn yn dychwelyd i'r rhaglydaeth ar gyfer yr cyfrifiadur trwy'r declicio ar yr eicon ar gyfer yr cyfrifiadur ac wedyn i dewis i rheoli fan yma. Ac wedyn nawr, os rydyn i mewn yn yr rhaglydaeth ar gyfer yr cyfrifiadur yn dewis dewisiad ar gyfer yr rheolaeth o'r ddisg fan yma. Nawr, gyda'r geiriad D oedd wedi ei grybachwyd o blaen, nawr rydyn gallu dewis i ystyn yr maint o'r rhynadaeth hon, os rydyn clicio arno fe, ac wedyn i dewis y dewisiad i ystyn yr cyfrol fel hwn, ac wedyn nawr os rydyn clicio ar nesaf, ac wedyn rydyn gallu dewis yr gweddill o'r gofod i mewn yn y dysgaled i ychwanegu i'r rhynadaeth hwn, sef yr un yma. Ac wedyn clicio ar yr botwm nesaf, ac wedyn i clicio ar gorffen fel hwn, a dyna ni. Yn unol mae'r maint o'r rhynadaeth hwn wedi ei ystyn yn ôl i'r 256.16. Felly, ynglyn â'r geiriad newydd eg fan yma, felly yr un modd mae gyda ni
gofod fan yma hefyd. Felly ydyn gallu clicio arno fe ac wedyn i dewis i estyn yr cyfrol ac wedyn unwaith eto pwyso ar botwm nesaf ac nawr yn gallu dewis yr un fan yma ac wedyn clicio ar y botwm nesaf ac wedyn i orffen fel hwn a dyna ni. Wedyn anghlin ar yr gyriad E fan yma, felly mae gyda ni yr rhagdybiaeth gyda'r maint o'r 533 o megabyte sydd yn ei anrhaniadwyd. Yr yn gallu clicio ar y gyriad E ac wedyn i dewis i ystyn y cyfrol fel hwn ac wedyn nesaf ac wedyn yr un fan yma sef o'r maint yr 531 o megabyte ac wedyn clicio ar nesaf ac wedyn clicio ar gorffen a dyna ni nawr mae gyda ni 232.88 o'r gigabyte fan yma. Felly ar y pwynt hwn rydym wedi bod yn llwyddannus i algorithm egino neu i clonio yr gariadau neu i achub ar gefn neu i arbed ar gefn neu i backup yr gariadau rydym yn defnyddio sef yr gariad ec ac hefyd y gariad D ar yr gariad E ac hefyd y gariad eg. Felly, anghlin ar y traedfan nesaf, dwi'n meddwl mae rhaid i ni i pweru i lawr yr cyfrifiadur hwn ac wedyn rydym gallu tynnu mas yr dysgaled ar gyfer yr gariad ec ac hefyd y gariad D ac wedyn yn dechrau i defnyddio yr gariad SSD neu'r gariad cyflwr caleg corff newydd gyda'r cymwysiadau wedi ei clonwyd neu algorithm eginwyd i mewn yn y gariadau E ac eg fan yma. Felly, dwi'n mynd i gwneud hynny yn nawr. Ac wedyn, ar ôl pwerio i lawr y periant, felly agorais i y clar a dyma'r ochr mewnol i'r periant hwn. Ac fan yma, yn gallu gweld yr ddau gariad, yr un yn uchod, sef yr gariad newydd gyda'r SSD neu'r gariad cyflwr caleg corff newydd ac yn isod, felly fan yma, sydd yn ychydig yn anweledwy, yn isod fan yma, felly dyma'r gariad hen hefyd, sydd hefyd yn SSD. Felly rydym yn gallu gweld yr cordyn ar gyfer y pŵr yn cydio gyda'r uniad ar gyfer yr SSD hen yn isod fan yma. Ac wedyn, unwaith eto, mae gyda ni y ddau gariad fan yma, felly yr un ar y ochr chwith, sef yr un sydd yn newydd, ac yr un ar y ochr dde, sydd yr un sydd yn hen, ac anghlid ar y ddau hynny, mae'r ydw hyn wedi cael ei dadgydwyd oddi wrth yr cortnau i'r bwrdd fam neu'r motherboard. Felly nawr fan yma ar ôl yr tynnu mas yr hen gariad oddi wrth yr hamborth glas fan yma, mae'r hwn yr hamborth ar gyfer silff i mewn yn yr periant fan yma ar gyfer dysgaled hen. Roedd hynny yn wreiddiol yn cynnwys yr dysgaled ar gyfer y SATA arferol, ond nawr gyda'r SSD oherwydd mae'r hwn yn maint neu maentiolaeth yn sylweddol o llai, felly yn anghraid i defnyddio yr silff ychwanegol i gyfaddasu yr SSD newydd i mewn yn yr hamborth hen ar gyfer y SATA, sef y hamborth ar gyfer yr hen dysgaled. Felly, gyda'r silff yn yma'r plastig ar gyfer yr SSD sydd yn y lliw ddyf yn yma, felly mae'n gyda fe yr sgrw neu'r holl droi sydd yn D plastig, ond i dweud y gwir, nid ydyn y rhain i mewn yn yr plastig D yn troi hoel neu yn sgrw, ond yn trach maen nhw'n dim ond yn pinnau neu'r hoelion syml heb unrhyw chwilio neu twist i mewn yn edau neu thread o'r hoel neu'r pin. Felly, os ydyn eisiau i cydio yr holl silff fan yma i'r hamborth
plastig glas ar gyfer silff i mewn yn periant yma ar gyfer y caled ddisg. Felly roedd angen i mi i defnyddio y troi holl go iawn, sef yr un fan yma, yn lliw o'r arian neu fetal. Felly gyda'r troi holl fan yma, os ni'n gallu ei troi hoeli i mewn yn twll, i mewn yn yr silff plastig fan yma ar gyfer y SSD, ac roedd hynny yn gallu gwneud llwyddo i cydio yr silff plastig ar gyfer y SSD i'r hamborth glas ar gyfer y ddisg caled yn y periant yn wirioneddol. Felly, i mewn yn y llun fan yma, mae gyda ni yr gariad SSD newydd i mewn yn ei silff plastig, cyftaswyd ar gyfer y maentiolaeth o'r hamborth plastig glas ar gyfer yr hen ddisg caled SATA, na'r gyda'r cortynau pŵer SATA wedi ei cydwyd arno fe fan yma, ac wedyn ar y ochr de fan yma gyda'r cortyn ychydig yn llai, mae'r hwn y cortyn ar gyfer y data sydd yn cysylltu yr ddisg caled newydd fan yma i'r booth farm. Nawr, yma'r llun hwn yn argos mae'r popeth wedi ei slatwyd neu llynkwyd i mewn yn yr periant fan yma. Ac i mewn yn y llun fan yma, mae gyda ni y gariad DVD yn uchod i'r silff ar gyfer yr ddisg caled, ac wedyn ar ochr chwith yn uchod fan yma, mae gyda ni yr hen ddisg ar gyfer yr periant hwn, sef yr hen gariad SSD ar y ochr chwith fan yma. Wedyn, ar ôl hynny, osodais i yr clawr unwaith eto ar yr periant, ac wedyn pwerus i unwaith eto i fyny yr periant, ac wedyn mae gyda ni neges fan yma sydd yn dweud mae'r gwybodaeth ynglyn ar yr cydfrifodaeth neu configuration yn cynnwys gwybodaeth sydd yn antilys. Felly, os ydyn eisiau i barhau, pwyso ar botwm yr F1, felly dwi'n dyfalu mae'r hwn oherwydd mae nhw wedi newid yr cydfrifodaeth o'r periant oherwydd gyda'r godyniad o'r ddisg caled hen, gyda'r un ddisg caled neu yr un gariad SSD i mewn yn y periant yn ytrach nac y dau. Felly, mae'r hwn yn synhwyrio yr cydfrifodaeth gwahanol. Felly dyma'r, dwi'n meddwl, rheswm ar gyfer neges fan yma sydd yn dweud mae'r gwybodaeth yn antilys. Ond wedyn pwysais i ar y botwm F1 i barhau beth bynnag. Ac wedyn, ar ôl hynny, rhwyddodd yr gefn drefn weithrededd Windows i gychwyneddio fel arferol, ac wedyn, fel ydych chi'n gweld, yn gallu cyfarfod ar dethfrig cyfarwydd Windows, ac maen yn edrych ac yn ymddwyn yn union fel o'r hen gariad SSD fel o'r blaen. Felly, os ydych nawr yn clicio ar yr eicon ar gyfer yr cyfrifiadur hwn, nawr maen yn arddangos yr gariadau gwahanol. Felly, fan yma mae gyda ni chwith fan yma, gariad E ar gyfer Windows, ac wedyn gariad D ar gyfer data ychwanegol ar yr gariad newydd. Ac hefyd nawr, mae gyda fi hefyd gariad hen yn gynnil. Felly, os dwi'n cyfarfod ar unrhyw trafferth neu nam gyda'r periant fan yma, neu unrhyw trafferth ar cyfrifiadur hwn, fel enghraifft llygredu o'r data trwy'r rhyw fath o'r firws neu beth bynnag. Felly nawr mae gyda fi gariad neu ddisg caled SSD arall sydd yn gynnil. Gyda'r yn union yr un data'r, yr un cymwysiad fel o'r amser ac dyddiad heddiw. Ond wrth gwrs pan ydyn yn blaendeithio ymlaen,
gyda'r newidiadau mewn yn yr cyfrifiadur hwn, felly y bydd yr cymwysiad yn dechrau i wahanu oddi wrth ei gilydd. Felly, dyna ni ar gyfer nawr. Mae gyda ni yr dysgaled neu'r gyriad SSD wedi ei achub ar gefn yn llwyddiannus. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac ein angen darnfod yn defnyddiol. Peidiwch â cofio i tanysgrifio ac i hoffi ac i gyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.